Mangda cang lugra matur sisia titiang Ratu Agung Istri. Dados semeng pisan palungguh keri Ratu ngesengin sikian titiang menawi wénten swaja karya katiba ring padéwékan titiang, sera lédang palungguh Cokor Déwa ngruntuhang wacana sikian titiang. Beli Madé. Dini di udiana, nang debes sanget beli matedoh kanti buka kéto. Bangunang ragan beliné, Beli Madé. Titiang. Bener. Bangun, Beli. Titiang Ratu Agung. Sira uning wénten I Panjak ngaksirin titiang. Beli Madé, sing nyanang beli sebet. Dini di tetamanan, kadén suung sing ada nyén. Sing nyanang beli besanget, yén di puri beli mara sanang, buka kéné, Beli Madé. Yén gumanti punika sampun kedah palungguh Cokor Déwa. Bangun, Beli. Bangun. Beli Madé. Titiang Ratu. Né mara cingak gelah. Inggih, punapi? Beli cocok pesan masanding, ngajak i adi semeton gelah ané uli di Rangdu Kemar. Ton gelah masih sebeng Beli Madéné bingar. Yén sing pelih teh ben gelah narka. Sinah suba beli demen kapining i adi uli jagat Rangdu Kemar to, Beli Madé. Ampura titiang Ratu Déwagung. Dados palungguh keri Ratu mawacana kadi punika ring sikian titiang. Suyaktiang amatra titiang nénten wénten manah sareng Ratu Agung Istri. Dadén, saja buka kéto, Beli Madé. Beli mula sing ada nyén keneh beliné. Kapining semeton gelah i adi uli jagat Rangdu Kemar. Sayuwakti Déwagung, tan wénten nyén manah titiang Ratu. Yén saja té buka kéto, rasa liang pesan nyén kayun gelah nampénin beli. Beli Madé. Inggih. Nang mai malu, Beli. Punapi Déwagung, menawi té wénten sarat, gumantiné katiba ring sikian titiang, urusan mawacana. Keneh gelah. Inggih. Dadi gelah matakon, Beli. Dados titiang nénten. Napi pacang baosang palungguh keri Ratu? Beli Madé, suba ngelah gegélan, Beli? Gegélan? Tuaben. Yén indik punika, takénang palungguh Cokor Déwa ring sikian titiang, titiang gumantiné nénten madué. Sira menak istri gumantiné seneng ring sikian titiang, titiang puniki wantah jatma nista. Sajan beli kondén ngelah gegélan, Beli Madé. Ring ajeng pura titiang purun masumpah, gumanti titiang nénten wénten. Yén saja té buka kéto. Inggih. Né jani gelah matakon. Yén pradé ané jani, ada anak luh ané tresna kapin ragan beliné. Apaké Beli Madé sida bakal nrima tresnan anaké luh to, Beli Madé? Sakadi atur titiang wau, duaning akéh ketunan titiang. Sira men gumanti bajang-bajangé seneng ring sikian titiang, kadi rasa doh pisan, Ratu Déwagung. Beli Madé, nang debes sanget beli nganapang raga. Anaké luh to tresna pesan kapin ragan beliné. Tur maning anaké luh to sing jojoh, tuah ada dini di sampingan beliné. Wénten iriki? Tuaben. Saja cén menawi, Déwagung. Minab ta wénten panjak druéné gumantiné seneng ring sikian titiang. Beli Madé, yén dia monto kadi rasa seseret gelah, masaké Beli Madé tusing kresep kapining kéngkén? Maka sujatiné isin keneh gelah, Beli Madé. Maka sujatiné anaké luh ané demen kapin ragan beliné. Tuah gelah ané tresna kapining ragan beliné, Beli Madé. Palungguh Cokor Déwa gumanti seneng ring sikian titiang. Gelah ané tresna sujati kapin ragan beliné. Ratu Déwagung, titiang puniki wantah parekan. Yén iramayang titiang, waluyaning langit sareng akas, Ibu Pertiwi, tuh kapan pacang prasida lakar masikian dados siki. Beli Madé. Titiang. Tunggu dadi beli buka kéto matur kapining gelah. Yén amoné té kadi rasa kapitresnan tiangé kapining Beli Madé, tunguda dadi beli matur buka kéto, Beli Madé. Apa kasida beli bakal nrima tresnan tiangé, Beli Madé? Ketut Agung. Mangda Palungguh Cokor Déwa uning gumanti kasuyaktian titiang. Ketut Agung, gumanti titiang taler pateh sakadi karsan Palungguh Cokor Déwa. Kémaon, duaning titiang marasa dados panjak nunas jatu riki. Nika té mawinan rasa manah titiang. Sakémaon, yén kena-kenaan titiang, gumantiné setata Palungguh Cokor Déwa marawat-rawat niki rumatan titiang. Dadiné, keneh beliné patuh kapining kénkén kayun gelahé kéto, Beli Madé? Gumanti patuh, Ratu Déwa. Yén kéto, suksma pesan gelah nampi. Dumadak dumadik, tresnan beli nglawanin gelah prasida kayang kawekas, tur maning déwék prasida matunggilan, Beli Madé. Kémaon. Kénkén, Beli? Lédangang, Ratu Déwagung. Indik katametan titiang. Sira uning pungkuran wéntené bagusan saking titiang, sugihan saking titiang. Dados matiosan malih kori Ratu ring sikian titiang. Sing nyandang beli sumanangsaya. Gelah masumaya kapining ragan beli. Jelé kelawanin melah, idup kelawanin mati. Gelah pang prasida bareng-bareng kelawanin ragan, Beli Madé. Gumanti punika nulatiang titiang. Naler titiang pateh. Saurip pasikian titiang, mangda prasida matunggilan waluyaning beni batu buluhané, mamekul dados asiki, Ratu Déwagung. Suksma pesan gelah nampénin. Kéwala, Beli Madé. Punapi? Nang mai malu, Beli. Yéning saja té beli tresna kapining gelah, né jani buktiang beli, cihnayang kapitresnan beli kapining ragan gelah, Beli. Apan gelah kondén mayas, Beli. Apaké sida beli bakal ngalihang gelah bunga, Beli Madé? Oh, titiang ngaturang ayah pacang ngrereh sekar punika. Ciik, ciik. Ciik, ciik. Ciik, ciik. Bodi ngabling. Oh, kéto nyan bakti. Apa lu? Pandanglah wajah sinar lembut penuh kasih sayang. Iri ba beli, iri ba beli. Tawang bibi, bibi ngintip suba gelah. Men, dia anak bajang masih itu. Suba tawang gelah. Umur wau 17 tahun. Nanggu ben 50. Bibi. Engkén, Dé, engkén, Dé. Beli Madé. Halim kejap Madé gitu. Sing, sing demen, sing demen, bah. Gonong bani. Beli Madé. Ada udang di balik batu ternyata, Lé. Kénkén, Beli? Apaké sida beli bakal ngalihang gelah bunga, anggon gelah mapayas? Jaga ancok, Kang, Beli. Toh kapan titiang pacang tulak sakadi nuntung wecanan Palungguh Cokor Déwa? Sakémaon, mangda nénten titiang iwang, tur maning janten antuk titiang. Menawi sekar sané Beli Madé, nang tolih. Dadi sisin telagané to. Kadén ada bunga melah pesan. Alihang pesan nyén gelah bungané to, melah to nah, Beli. Nang tolih saja, Dé. To di samping telagané, Dé. Sekenang lagi ngeros apa? Di samping telagané. Telagané. Ngempelin. Iko, Bon, kan wénten telabah niko. Ada apa? Ada telabah. Apa nih, Pak? Telabah. Telabah di samping telagané ada telabah. Udah begat-gat, no? Oh, di samping telagané ada telabah. Telabah. Ada dogén atur paman. Ngerah bunga, ngerah sekar. Gelah bakal mapayas. Inggih, inggih. Mudi ngaturang ayah, Dé. Ayah, Dé. Istri, sampunang sumenia manggiang titiang pacang ngruruh sekar punika. Kemon? Sakéwala da nyén beli jojo, da makelo nabi. Wih, sangar ya Cokor Déwa. Nyak, Dé, nyak, Dé, jeg ancuk ang anu bunga ancuk. Da nyén tegel-tegel. Oh, sing idang menek jeg ancuk. Inggih, sampunang sumenia ring sikian titiang. Ajak nang melah-melahi Beli Madé nah, Paman. Titiang. Ajak melah-melahi Beli Madé. Nggih, pastika sampun tuh. Lautang. Titiang pacang pamit. Ah, delong-long alih bungané, Dé. Delong-long alih. Nah, jelas. Saya lo. Pang tiang lakar ngalih. Minab, Bibi. Lautang, Dé, lautang, Dé. Lautang, Dé, lautang, Dé. Lautang Paman. Nah. Alih bunga. Kéngkén né, Bibi? Biasané titiang ja niki Cokor Déwa menék ngalih bunga. Mangkin wau wénten I Madé, pang I Madé ngalihang bunga, Cokor Déwa éling. Kadén kadi rebut semangah titiang. Bibi. Malih bunga. Bibi madéwék luh, yén Bibi mapenék-penékan, ulung lantas Bibi kemudian. Anggén titiang ngomong rujak kan, Ratu. Jantosang malih jebos lagi ya. Bibi. Titiang. Ini kéngkén kapitresnan gelah kelawan I Beli Madé. Dadi mawinan rasa sing sida yén gelah bakal ngengkebang kéngkén liang paukudan gelah. Pada pasti, Ratu, titiang tan mapuja ring Palungguh Cokor Déwa. Ibu. Wah. Ibu. Adi ibu. Wéh, adi. Adi mau ibu. Punya nih. Adi. Yén oh, kéné. Yén niki adi, niki dadong. Aniki orang ci. Aniki orang ci. Ibu. Aniki orang adi. Niki adi. Ngomong istri, né mara ibu. Adi ibu. Ibu doh. Wih, dadong ini. Aduh, ini ibu. Eh, dini nang puri. Hah? Dini nang ke puri. Begitu? Nang udiang kau ngadang sirkus. Nah, dia ngadang sirkus? Udiang apa flora fauna mai? Kén flora fauna. Tuh, tuh. Kén. Kén. Kén jelema. Wéh. Kén jelema kan yang beragat kéné. Wéh, sombong né. Merah tuh. Bakat nu idup. Mat. Bonyang anu tuh. Anggo. Jangan doang, oh. Ibu, ling duni dia. Adi ibu, bin ibu. Menyini. Adi. Adi. Ah, au, Ci. Adi au. Adi berdua ni. Cerita ni, cerita ni. Hah? Cerita drama ni. Oh, gitu. Anggap, anggap. Anggap. Oh, anggap. Anggap. Ngerti, ajak latihan pulas kan kayak ini. Aji bagus, ya. Kadén, anak kadén Ibu Agung kadén. Adi, ampura, ampura. Mirip nak buduh, mirip bibi. Pasti kau sampun, siapa no ngalih pil né kuning niku. Adi nak buduh orang no. Ija ada nak buduh ngangon kamen songket. Ngai-ngai, Din. Artiné buduh ring Palungguh Cokor Déwa. Wah, ya to, bener. Mula beli buduh, Adi. Buduh, buduh kajatuh tresna kapining I Déwa. Ya kéné unduké alpaka guru ragané. Adi alpaka guru. Alpaka guru. Adi alpaka guru. Men ngerayu prameme né. Hah? Sing engkén. Kumat, kumat, kediri, kumat. Engkén. Coba ya tawang I Déwa mémé, kemudian I Déwa buduh kapining. Nah, gitu, gitu. Wah. Wah. Buat tawang, buat tawang mémé ngujang buduh. Nih. Badané gé nak buduh. Nih ngerti nih, kayak tuh, nak buduh, ngerti, ngerti, ngerti kan lah. Jangan kita jangan. Adi, adi, adi pelai bina lah. Adi, meneng orang ibu kan pelai bina. Adi, gitu, mari. Hanya. Kén, rayu. Tapi di keto-keto nih. Nah, rayu, rayu. Kita man kan, oh, di depan bajang ting-ting. Né sing bajang ting-ting. Apa? Sebeng. Dadong ting-ting. Sebeng né. Engkén. Ané danginan. Engkén. Cara dagang jair di Kintamani. Sebeng. Jangan makan orang. Dagang jair, dia siap. Apa, Ben? Apa, Ben? Oh, di ketoné kan, nyak. Kan, nyak. Dagang jair. Jir, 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 jir. Sing kéto, sing kéto. Kéné sama ngéné. Aduh, kéné bai ragané madagang di peken né ngarah ada melinin baru. Kéto, kéto bunyiné. Kéto bunyi. Oh. Nah, sapunapi kayuné? Hah? Yén kéto kan ngenah matakeh dadi raja. Ngraos, Nay. Ngraos, tuh. Adi. Ya, Déwa lepas. Adi ayu, I Déwa Adi. Ya. Titiang Beli Agung. Dadongé masaut. Né buangan ni, né. Meneng-meneng I Déwa. Inggih. Pinaka. Titiang Beli Agung. Inggih. Yéning Cokor I Déwa ledang ring titiang. Icén titiang tamba. Sugra. Titiang sakit. Sugra, Mé. Adi mémé betén nyelempokin tiang. Oh. Alpaka guru tiang, Mé. Napa ja kenah ngorang ditu? Yang penting mémé idup. Adi cara matajeng ngalih idup mungkin. Yang penting idup kanggo. Terus terang, Bu. Uling tuni mara pesu. Bu berusaha nahan sebeng nak dadi raja. Begitu. Jani dén bu ketemu jak dadong ini sih dah. Dadi raja kejengat-kejengit dah. Nang sekenang, Mé. Seken, seken. Né bobo keseng mai. Kal ngerayu nak lu. Ngerayu, ngerayu. Ngerayu, mangkin. Rayu. Rayu, rayu. Rayu. Untungné sing pragat-pragat, Adi. Raja nang saput kan. Adi ayu, I Déwa Adi. Adi, Adi kéné idup beliné, Adi. Hah? Aduh. Orang ngerayu sing pragat si benampok. Adi kéné idup beliné, Adi. Nerawang, neruwung, sebilang kidemang muani déwané ngenah. Néh. Sebilang kedatang muan adiné ngenah, né mirib beli. Kejatuh tresna kapining I Déwa, Adi. Yan kideman Ida Yari. Sing bibih cara laci-laci gitu. Adi sarak soro kadi adi bibih. Laci-laci. Kayak kene sarak soro. Pidaging nawegang titiang, Beli Agung. Yén ten iwang antuk titiang, beli puniki sané mawit saking jagat Rangdu Kemar menawi sapunika. Kéto yén nak bo jodoh. Jodoh. Sing orang tawang. Bo tawang. Karena sai latihan. Cicing ini kéto-kéto. Ngudiang Cokor Déwa ngenem nak buduh-buduh. Wah, itu. Lu ratu. Mangkin sapuniki antuk. Istri. Sapunapi kayun Rayu boten nyak, baosan becik. Tekan tu. Rayu sing nyak. Wah, groh mriki. Adi, beli teka mai nyapa nyuun minakadi baos Ida Yaji ditu di jagat Rangdu Kemar. Patut. Patut. Ajin beliné. Mapan beli makelo truna. Beli sing ngelah ané madan rabi. Beli lakar nganti ngentosin linggih Ida Yaji ditu di Rangdu Kemar. Nah. Yan sing beli ngelah rabi, waluya kadi raja tanpa setri, natan mabawa ikanang panaraja. Nah, patut. Patut. Né jani ada keneh beliné mapan beli kelawan adi nak suba kapejatuh karma. Ulian to beli ngalih I Déwa mai. Kal ajak beli jani I Déwa kemu ka jagat Rangdu Kemar. Nah. Marabian ngajak ragan beliné kénkén, Adi. Nunas lugra matur sisip titiang, Beli Agung. Indik kayun beliné dahat suksemayang titiang. Sakéwanten ampurayang pisan titiang. Titiang nénten prasida pacang nagingin sapunapi kayun beliné. Kénten sampun. Duaning titiang ten wénten nyén manah titiang tresna ring anggan beliné, Beli Agung. Durusang ngerah anak istri sané tios. Wéh, wéh, sing nyak, Aji. Adi tumén ada nak istri nulak lungguh Cokor Déwa. Ternyata mula kéweh ngalih nak tua. Adi, né jani kéné. Cutet, beli tresna kapining ragané Déwané, bin cepok beli matakon. Nah, kénkén. I Déwa nyak ajak beli, yan I Déwa nyak ajak beli, orang nyak. Yan I Déwa sing nyak kén beli, orang nyak. Mamaksa adané nika napi? Bang nyak. Kodang kayun. Beli. Dong bongol menawi karnan beliné. Sapunapi baos titiangé sané wau? Nah. Kéngkén. Yadiastun ping tiga, ping pat beli mabaos. Cutet titiang ten prasida pacang nagingin kayun beliné marabi sareng titiang. Nah, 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 welang ajak méméné. Aduh. Jani kéné. Kéngkén. Adi. Mirib Adi sing nawang. Ada di guminé ané madan cinta buta. Jakti. Kalau cinta buta itu, kalau cinta sudah berbicara, nah, tidak perlu mengatakan apa-apa. Nah. Karena cinta sudah buta, mari kita perkosa. Doa terakhir, cinta ditolak, pukul. Bibi, tulungin gelah, Bibi. Ngenah kuluré. Tulungin gelah, Bibi. Juk. Aduh, adi ngejek, yang ngejek niki. Tulung! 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 Enak gerakan, eh. Ayo, ayo, ayo. Eh, kéweh né. Aget beli teka nulungin gelah. Yén sing kéto mirib kéngkén penadin gelah. Né ada praratu uli raga Kemar nagih maring gelah. Melengah. Gumantiné pacang mrekosa lunga Cokor Déwa. Wah, bener. Sampunang sumenia. Diastun titiang pinaka caru iriki, yén sampun gumantiné saking titah pacang muputan ipun langiang. Titiang gumantiné sadia. Nggih. Kéwala yatna-yatna yén beli ngamuk pedéwék. Lawan dé. Kéweh, kéweh né, kéweh, kéweh. Sing ada kéngkén lo. Eh, titiang. Semakin kéweh né. Adi ya. Ané seumuran teka. Kan biasa tuh. Cang sebagai kaum muda kalah né. Tenang, tenang, tenang. Hah? Tenang. Iya. Tenang. Aduh, titiang. Tenang, tenang, ya. Tenang. Siapa atuh titiang, ci jamuné seumuran cang gé titiang. Wah, tenang atuh ngajak préman. Tenang, kan? Lawan tuh. Lawan deh. Dados urugada ring jagat titiangé niki ring pura. Pura Jido. Muani orang iban ci, eh. Yan muani kerasang dé mamunyi. Nggih, mula agak kéwan dé ngajak anak tua mula kéwan. Akéh palungguh Cokor Déwa gumanti nyarca padéwékan titiang. Oh, duaning rumasa titiang. Titiang puniki gumantiné panjak. Apa né tuh? Aduh. Ngayah. Adi jak kéné-kéné tepuk dini, oh. Éngkén. Éngkén. Raja. Masak raja entungang panjak mara ditu. Wah, né lengah ya. Mawibawa raja né. Kalah raja né. Eh. Napi? Jeg nyicing singal cié. Oh. Don, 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 don. Sugra, sugra. Adi masuk sugra. Adi masuk. Bokal mabat. Nyanan tulah jangan. Lek, sih. Hei. Jeg nyicing singal cié. Sing marasa kén paukudan ciné, sését pasranting, daki cuil, bani cai malasang anaké buka gelah. Cuil. Wah. Nyén kadéna. Akéh palungguh Cokor Déwa gumanti nyarca ring padéwékan titiang. Yukti gumanti akéh ketunan titiang Ratu Déwagung. Kémaon, yén indik ketunan titiang, ketametan titiang, gumantiné budi anggén titiang ngesehing, ngengkebang ketunan titiang. Kémaon. Kok dingeh, kok dingeh, lengah. Yén rasayang titiang dados singsal palungguh Cokor Déwa. Dija né singsal gelahé? Palungguh Cokor Déwa gumanti pinaka sang mawarat. Pinaka putran tedung jagat, wibuh harta, wibuh brana. Kémaon. Dong ulian ngalih anak luh aukud, ulian mamaksa, mrakosa, tingkah napi. Menawi punika, ajah-ajah gumanti ajin Palungguh Cokor Déwa. Wah, né maruh belog. Sakal mamaksa tawang ci. Ulian sing nyak, yén ba nyak, yén maksa. Maruh kano gelah ngomong kéto. Harus. Hei. Punapi? Ci sing nawang ngomong ajak nyén. Nyén. Cek awagang ci ngapuakang bungut ci. Né raja inan sugih ké. Inan bagus é. Inan bagus é. Inan maling é. Inan cuing pet. Yén sampun gumantiné inan né, tunggal dados kéné mlaksana. Napi niki gumanti kanggén contoh, kanggén tetuladan antuk i panjak? Patut dikelaksanan Palungguh Ratu. Hé, cita panjak. Nista gama, dusun keleh. Parfum gén, parfum ci, GPU gé boné. Duni. Nyak kan dia. Ngaji mapitutur, tawang nyén to. Gelah nu masemeton jatuh, ci adi panjak, bani ngapak-ngapak malasang gelah ajak semeton gelah. Kéné gunan panjak dini. Cutet né ci luang munyi. Mai. Jelawan. Ayun Palungguh Cokor Déwa kali Jelawan, Dé. Jelawan, Dé. Nah. Yén juru nu makancut. Mamarginé. Pelungguh Cokor Déwa saking kaon titiang saking kangin, gumantiné tan sida pasti lakar macupukan. Uling ja kayun Pelungguh Cokor Déwa. Oh, yan gelah uli kangin, ya uli kauh. Yan gelah uli kauh, ya uli kangin. Kan kangin kauh dini, mai pang jelas. Pang jelas. Kauh, tawang. Tawang. Pang jelas. Pang jelas. Ini kéweh ajang raos. Kéweh ajang raos. Yén kangin kauh pesautné. Kauh sing tawang, kangin sing tawang. Pantes pelaksanané walaning satu. Eh, adi jeg ngrembug né. Oh, beli jeg enak. Apa karembugang? Sing pragat belin sampilané. Kayun Palungguh Cokor Déwa kadi napi? Mai. Nggih. Lawan dé, lawan dé. Ci muani. Gelah muani. Ané nyengguhang titiang luh sira. Ah. Ané ngorang ci nak luh to tawang ci. Yén. Bikas cié demen ikut campur urusan rumah tangga. Nggih. Pas. Tegulang jep kamu jaguran, Dik. Sing yang ngitak, ah. Yang lawak tu. Lawan. Jajah, Dik. Pang sepalan. Eh, nah lu. Coba ci mapedeng ngarep kemu. Pedeng lu, Ci. Oh, pang gental. Yo sing aba keris. Oh, mara sing aba keris, wanen yo. Ci jeg lemes sepanan, yo sing aba keris. Aba jep. Oh. Pang patut-patut sing anggon keris. Yo, saja. Nih. Pang besik-besik. Kenapa gelah kéto? Napi? Pal to. Ento aba maguyang pecoknya, nah. Rugi. Ngupit saja. Kar iya kan ngitungang kesugihan. Nyén ngelah né. Gila. Wah, lu bas jujur kéto. What the fuck? Bas jujur to. Gelah inan sugih keben ci matakon. Macanda orang ini. Oh, macanda. Nggih, patut. Udeng nggih nyilih, Dik. Nyén sambut songket nyilih. Menyén silih. Tawang dé nyilih no. Nyén. Tawang dé. Nyén to. Alih, Dik. Jalan. Ring. Sambung kancuté. Gumanti. Yang lawan tu. Kitan Palungguh Cokor Déwa, iring. Woi. Kenapa, Déwa Agung? Beli Madé. Aget beli. Prasida ngasorang semeton gelah ané uli di Rangdu Kemar to. Yén sing kéto mirib kénkén padadén gelah, Beli Madé. Inggih. Gumanti menawi puniki sampun pituduh Ida Sang Hyang Parama Kawi, gumanti sida titiang pacang ngasorang ipun. Nah. Suksma pesan gelah. Inggih. Beli Madé, né mara beli titah gelah ngalih bunga, men kénkén suba beli maan bungané miik, Beli Madé. Gumanti sampun pangaptin Palungguh Cokor Déwa, titiang ngeniang sekar punika. Yén kéto beli, lautang né jani payasin gelah, Beli Madé. Titiang ngrias Palungguh Cokor Déwa. Yé, yén ba kalugra, lautang dé, mbok jangan nang dé kopi malu. Purun titiang. Tunggu demen sih. Yén ing suba sangkanin gelah, sing nyanang sing beli bakal jejeh. Apa buin dini dudiana sing ada nyén tepukin. Lautang, Beli Madé. Yén kadi punika pangarsan Palungguh Cokor Déwa, tuh kapan titiang pacang pulang ring dini. Lautang, Beli Madé, dini payasin gelah. Bédang. Beli Madé, melahang pesan di tengah-tengah, nyén jelek kanggo. Paman, duh Paman. Beli Madé bangun, Beli. Paman Agung. Umbara cai. Bangun, Beli. Mula kok kéné ajar-ajaran I Anom kapining cai. Paman Agung. Nang adéng-adéng malu, Paman. Da Paman Brahmantya kapining I Beli Madé Umbara. Adané té bani nyumpangin gelah, mula sangkanin gelah ané nitahang, Paman. Ratu Déwa Agung Istri, yén niki kantos cingakina keni panjak. Punapi raos I Panjak? Satmaka ngreredang kori barak Windupura ipun I Umbara. Paman, da nyén Paman mayang-mayang I Beli Madé Umbara, Paman. Beli. Mabara cai. Nawang cai ané madan parekan. Gumanti titiang parekan. Gumanti satinut sananing napi né gumanti katitah titiang, Ratu? Kéngkén. Satinut ban titah. Kéngkén titah Ida Anaké Agung kéto jalanan cai kéto. Inggih. Antos dah. Kemon, ampura dumun. Ring dija menawi iwang titiang ngaturang ayah iriki, mangda janten iwang kelawan patuté Gusti. Nawang cai né madan sor singgih. Inggih, patut. Nawang linggih manut genah. Inggih. Cai parekan panjak di betén tongos cai né, dong udah nebah duur Ida Anaké Istri. Napi iwang titiang? Pelih. Purun titiang malaksana kadi punika, gumantiné saking titah Ida, pikarsan Ida pinaka titah, titah pedan cai né. Ama! Paman Agung. Né titah Mahapatih Amangkubumi di Winupura. Ama! Gusti. Napi ton Gusti sikian titiang? Titiang puniki wantah manusa. Yén kadi rasa puniki, gumanti sato beburon gumanti nénten prasida. Pacang neda carang jepun niki, napi malih sikian titiang marupa manusa. Yén Gusti wantah ledang ring sikian titiang, sampunang kayuné puniki icéna. Nasi titiang icén. Lebihan tutur, petani kelen, lebihan tutur cai. Paman, diolas paman. Paman Agung. Pang nawang cai ané kéngkén madan katatuan parekan. Agung Istri. Matilar bungut Cokor Déwa. Yén ten pada mang titiang jadma puniki. Nénten madué genah titiang ring ajeng Déwa Agung. Cukup mati kene. Paman, ya paman. Paman. Dah! Bangun cai pada. Paman Agung. Hei. Nak ngéngkén beli dini né? Né tetamanan ngudiang beli apa alih mai ka taman. Yén sing mulan laksanan beliné jelék, ngudiang ada dadi patih mai ka taman. Tiang matakon kén beli, ija sesana dadi patih, yén patihé kanti ka taman, sawiréh suba ada pangayah, cara ia I Madé Umbara, ané wenang bakal mresik di taman, apa alih beli mai, né laksanan beliné, né bebeneh beli cara dija apan beli mai. Siap, siap. Nawang cai ané madan sesanan parekan. Dong ka kéné-kéné, uruk-urukan cainé. Ané jani saja. Duur Ida Déwa Agung Istri tunggangin pianak cainé. Wah, keneh cainé, bin mani pang angkab lawang Ida Déwa Agung Istri kungkap kéto. Oh, kéngkén to. Ban rumasa I Madé pelih malaksana ngaturang pangubakti ring Ida Déwa Agung Istri kéto. Yadiastun kéto yén beli rumasa dadi pangabih, adéng-adéng malaksana. Ada minakadi wicara, Ida Anaké Agung, Ida Déwa Agung Lingsir tunasin penepas, yén kénkén kapa penepas Idané, to tunas, da beli ngaba kita padidi, da ngaba beneh padidi, pebeneh padidi sing ada beneh. Oh, iya. Tunas. Aduh, wicara apa né? Aji. Mamitang lugra. Uling puri bebiayutan di bilangan aku. Nang matur, Pak. Wénten titiang malaksana kadi sapuniki. Mayang-mayang ipun ya Umbara. Mayang-mayang ipun ya Umbara. Patut. Ya Umbara purun nungkab duur Ida Déwa Agung Istri. Ring dijané patut. Rered kawiwahan bulu Cokor Déwa, wit laksanané pun ya Umbara. Matur sisip titiang Aji. Yuktiné sané wau, titiang sané iwang. Titiang yuktiné sané nitah ipun I Beli Madé Umbara. cening ané nitah. Ané prasida ngaturang ayah mayasin sikian titiang, Aji. Titiang yukti sané iwang. Sampunang Aji mengah piduka ring I Beli Madé. Durusang titiang buken, Aji. Banget titiang mapinunas ring Ratu Déwa Agung. Sampunang nika banget pikayun Palungguh Cokor Déwa. Yén niki banggiang Palungguh Ratu, rerod kawibawan Palungguh Cokor Déwa. Wéh, Madé. Bas kaliwat palaksana. Serasa cai sing matolihan kapining gelah. Bani cai malaksana buka kéto satmaka ngredang kawibawan Puri Wiluka. Sing nglaksana cai mamarekan. Oh, nawang titiang matur ring anggan Cokor Déwa. Réhning kadi prasangga purun parekan drué ngaturang ayah ring Ida Déwa Agung Istri. Réhning titiang rumasa titiang aturang ipun kadi mangkin titiang lungsur geng rena sinampura. Iwang ipun I Madé titiang lungsur, Ratu Déwa Agung. Ngaturang ayah kéto. Inggih. Mirip kuangan. Ayah-ayahan kuangan gaé mirip ini. Sampunang Aji mengah piduka ring I Beli Madé, Aji. Yén kéné cara cai aluh. Tiang padengang, Aji. Malaksana pang pelih suudanta nunas ampura. Jeg cutet tibakang kapidana, kapining umbara, Ratu. Benar cara atur Agung. Nah, inggih titiang. Apan anom natad mai ka puri. Nunas lungsuran. Nglanturang urip Beli Madé. Rasa sing lasesana. Rasa sing pelut pun cai nuturin pianak. Jani kéné nah. Apan Madé ngaturang mai ka puri. Yolas, jani anom gumanti. Titah anak ka gelah, matiang pesan yo. Beli Madé. Jak patut. Patut. Jak matiang. Beli Madé. Mati. Sampunang, Aji. Beli. Terus melinggih ring kento singgasana. Beli Madé. Mati cai. Aji. Rasa sing iniang linggih Aji. Pang sing kasinengo istri jalir. Telah putri sinunggil anak buka cening. Ratu Déwa Agung. Itu anak buka cening malaksana. Jikudul lah katine kapinang panjak. Puri. Aji, sampun. Oh. Tulung. Aji. Mati, mati, mati. Mati. Mati, jangan mati. Dawa sanget ngomongang déwék. Ditambangan jani. Dong sampun wiwilang saking titiang sedaya. Nang bangun, Madé. Duh Madé bes sanget maparisesel kapining déwék. Rumasa bena kapining déwék. Yén bena alih jani bena suba madan tua. Kéwala pidanak taén nyén bapa. Dadi anak truna kénkén pidabdabé dadi anak truna, Dé. Nah, kéwala yadiastun kéto. Duh Madé bakal sanget maseselan. Tingkah bapa dadi patih yén dadi bapa ban ngraosang, dadi ban bapa ngaba ilikita. Urip Madéné pang bapa nyén dadi panukar, Dé. Apa makrana kéto? Réhning bapa nak wah kejep idup bapané nu, Dé. Kéwala yén Madé nu liu, sedeng dané bakal laksanang Madé, sedeng bakal kertiang Madé dini di guminé, Dé. Gusti Patih. Sampunang Palungguh Gedé Ratu maosang kadi punika ring sikian titiang. Yukti gumantiné. Akéh kiwangan titiang. Kéto mawinan Ida Déwa Agung Lingsir ngamargiang pamutus. Mangdané titiang kapademang iriki. Sakémaon. Gumanti titiang nénten nyesel ring padéwékan. Duaning titiang rumasa tan panah pinakadipun. Kai. Dék. Raos Madéné suba kapineh ban bena. Kéwala di tambengan jani. Satondén bena bakal ngidih urip Madéné kema ngalih tongos ané utama. Lan malu ka karang kapatihan. Nunas ica bena, kaukin masih nyaman Madéné. Inulak lawan gulik pang ada wajah bena matimbang wirasa. Nutug kapitresnan Madéné. Kémaon, sinampurayang sikian titiang. Dadi gumantina, akéh kiwangan titiang. Mawastu, risasat titiang ngaturang sepura linggih Gusti. Sareng Gusti, ngampurayang sikian titiang. Eh, da Madé ngomong kéto. Apan mirip suba panamaya. Pelih bena malaksana. Pelih ban Madé malaksana. Makawinan Ida Déwa Agung Lingsir. Brahmantia kapining déwék Madé lan jani, Dék. Pragatang muntulan malu ka karang kapatihan matati. Yén kadi punika, durus titiang gumanti pacang séda. Dabdabang, Dék. Dék. Inggih, Gusti Patih. Maka cutet idih bapa urip Madéné muka jani, Dék. Apan bapa rumasa kapining déwék dadi patih. Kénkén pamutus Ida Anaké Agung. Mula to ané bakal laksanang bapa, diastun ké rasa kéweh bapa ban malaksana. Inggih, Gusti. Napi men malih gumanti pacang jantos gumanti? Susurahang titiang, déwékan titiang. Men cai gulak kelawan gulik kénkén mirib ada pabesen kapining I Madé. Gusti, duaning Palungguh Gusti wénten titah kadi sapunika, napi malih baosang? Yén sampun panumaya, diastun magedong batu, mati taler. Eh. Ya. Yén suba kéto men cai gulak aku mirib Gusti Patih. Yan kemana antuk titiang, titiang manyama ajak telu. Angganing kadi sepidé mati, mati bareng, puun, puun bareng, titiang cutet jeg milu mati. Milu. Matiang titiang. Kéwala kéné. Pan pangandikan Ida Anaké Agung nak Madé duén kapititah, kapititah ban Ida Anaké Agung. Nah, lan jani kéné aboté majalan. Lan jani lanturang pajalan ngalih tongos ané utama. Pang melah pajalan Madéné, Dék. Inggih. Lan, Dék, lautang, Dék. Mai, Dék, mai, Dék. Dék, ada pabesen bena buin absik. Yén pét pradé mati, suba lantas ngemasin mati. Yén sing maan mati tongos ané melah, tongos bapané juang ditu di suarga nah. Inggih, Gusti. Rumasatné anggon bapa mekelin Madé, apan Madé ada. Buka jani nak bapa ané nutug. Luihan kén pianak ban ngrupaka rasayang bapa, Dék. Inggih, Gusti. Sampun mawacana kadi punika. Indik pasuécan Gusti katiba ring padéwékan titiang. Gumanti sungsun titiang riki ring paban titiang genah titiang, Gusti. Inggih. Mangda nénten Gusti kadukan antuk Ida. Durusang. Pademang sakit. Tan buungan urip Madéné, Dék, bapa, Dék. Alih déwék Madé tongos. Mai, Dék, mai, Dék. Dék, aksamang bapa, Dék. Ulian bapa rasa dadi patih, apan patihé mula Sangkaning bakti ring Ida Linggih Ida Anaké Agung. Bakti kapining panjak, madana kapining nyama braya. Di tambengan buka jani, Madé da salah tampi kapining bena nadi. Gumanti titiang sampun siap. Urip apa niki, Madé? Paman, Paman, diolas Paman. Dawuh, dawuh titiang ring Kor Déwa. Dados Palungguh Cokor Ida ngetuturi lampah titiang pacang ngamademang parekan ruwé. Yén asapunika brahmantian Ida Anaké Lingsir. Kadi rasa picané sané kantun dados sebacin punika kemalang antuk Ida Anaké Lingsir. Jemah manah titiang ngaran Déwa Agung Istri Kor Déwa. Yéning saja kedah keneh pamané bakal ngamatiang I Beli Madé Umbara. Gelah maluan matiang Paman. Sekonén Paman bakal mancut urip I Beli Madé Umbara. Gelah malu matiang Paman. Yén dados antuk sampunang mawecana kadi asapunika ring titiang. Réning titiang rumasa kadi mangkin dados pangabih Ajin Cokor Déwa. Maka cutet titiang jaga ngamatiang ipun parekan ruwé. Lédang, lédang makingsir Cokor Déwa. Diolas da Paman, da Paman ngamati. Cutet matiang titiang. Anaké Lingsir ya, Ajin. Kemudian anom mengeling-elingan. Dong tekaning teka nyelebongot kuwi dong. Dong dayanin, daya paklik, tunan kin balang tama, cai. Ngamatiang jelema ukud sida. Mirip kuangan kesugihan di tanah kematian itu. Sing nyak ngamatiang pénak cié. Wéh, adéng-adéng nah. Beli dadi pangabih, di tambengan buka jani ngelah beli dané madan pangrasa. Tan bina cara nulungin umah puun beli. Raos beliné kénkén té cara danyuh nyuriakin iba beli kadi rasa. Oh, né né madan ngalih dané madan cara raos beli pidan. Né né madan pala karma ngalih wah mara malaksana kéto nyet belié. Oh, kapineh ban I Anom jani. Kiwakang mangkin napi? Sang Hyang titiang nguputane kéné-kéné. No? Inggih titiang. Pesan no suang. Pesoang satua kapinaka. Oh, ya. Cutet agung matiang Madé. Aji. Sang Hyang titiang. Iya, manang. Yén urusan ngamatiang ya titiang. Aji. Yéning kedah kayun ajiné mangda ipun parekan duwé I Beli Madé Umbara padem. Sedereng mademang ipun titiang dumun pademang. Siap. Aji. Aduh, Agung. Nah. Sangkul puput bebaosan Palungguh Cokor Déwa. Mangda patut titiang matiang cicing I Umbara. Matiang. Aji. Eh, jangan mati kan I Umbara. Agung. Nak kéngkén. Nak kéngkén mirip. Iya, namun to kadi rasa sesuatu kéngkén cara suna galang. Driki Palungguh Cokor I Déwa meneng, nénten wénten gatra, mrika ka jagat duwé, sapunapi. Mirip Paman suba nawang. Sapatilar gelah uling puri gumantiné lakar maboros. Tatkala maboros, ada nyén bojog sakti. Di sedek gelah lakar manah bojog itu. Tan samandana ada angin ngelinus mawinan itu ada. Pas néntené wénten gatra, napi malih utusan mrika ka purin duwé. Niki aket titiang. Inggih, naweg-naweg titiang. Rasa rumasa titiang puniki beli werda. Niki kawéntenan sané duduk ané angkenin titiang pianak kasujatian Idané. Sing ja ada lén nyén to, Nom. Mula tuah Ida Dwagung Putra mawit saking. Ah, jeg liwerda. Uling bida ajak waké mai ka Winupura sing nyak nu kilah ke marekan ditu. Kadén waké cai bebangka. Nén, nén, lu. Jani Jani jeg aluh sing orang Déwa Agung Putra. Ampunang gegoh no. Jeg mesah niki tu, jeg padem, jeg ayah. Arya Barak. Kénkén ya cara daratan sing maan laban déwék ciné dini. Kénkén to. Sing nyak bareng kéto. Inget cai uling pidan. Uli dija sujatiné déwék ciné. Makaad uli Semara Dwipa mapatih. Maan tegak Patih Agung ditu. Disubané maan tegak maseka. Mabesikan keneh ciné ajak Agung ini di Kemar. Bebetul kan ci? Patuh itu jadi anom, mangit-mangit, kerut. Bala kéné. Jalaning gawé ala ayu, to ingetan pesan, yén. Yén mula jelé bikat, sinah jelé bakal temuang. Betul kan ci? Nang matur pang. Pang sumeken anaké buka gelah. Nyén maka sujati. Singgih, Mangku. Ida boya wénten kios. Wantah keponakan Palungguh Cokor Déwa mawit saking Semara Dwipa. Ning, cening bagus I Déwa, Ning. Nampekin ibu, Ning. I Déwa tuah keponakan ibu, Ning. Ampurayang pisan ibu, Ning. Sampunang punika bangetan. Yén nénten mawiwitan saking niki, to kapan titiang prasida kacunduk kalawan meseh titiang. Nih, ané pinih utama, cingak I Déwa. Né tuah pusaka duén purin I Déwa né di Semara Dwipa. Sané maurangka Bantara Naga Sarini. Inggih. Né tuah pacang nglebonin sananing momo angkara ané ada dini di guminé. Cening mula sepatuné sané ngrasa né. Inggih. Durus tureksain mangda patut antuk ngwilangin. Gumanti patut pisan. Mula tuah I Déwa ané patut. Da banga kanti malaib ning Patih Agung. Anakku Déwa Aji ngiring pelih kapining. Hei, majaga di sini. Medayu kapining I Déwa. Yang pacang. Héi! Cai jelema ajak makejang. Jang mati sejati. Olih amaten cai di. Nyén maka sejati waké. Uling pidan cai ngalih. Punggalan cainé kelangut waké. Jang mati. Wang gedé suakan bungut cai. Oh, inget cai. Masa pukulan cai anel kan padewekan. Mawinan cai sumar. Wala, diwasan. Pianak cainé makejang. Ada tetelu mati telah ulian waké mula ridang i paman aku. Lautang ning, cinayang bakti di déwané kapining. Jang mati. Aji. Jang mati.